Club Mecca Jamaica. It haffi work. Because yuh see once a man, no strings attached. I say, yeah. What a time, remember we nuh too. Let me tell you why mi seh Vivian. Yeah. Yeah, we go hear thing right now. Yeah, man. Every time. Yeah, man. Alright. One Jamaica, yuh know, dat we seh, man. Dat a it. Believe mi, man. Cool, man. What yuh seh now? Turn by turn di selling go. Him sleep and mek we sell. When we done sell, then him wake up. Yuh see? Yeah. Pick up yuhself. Yeah. That's why him have di best chicken. Him haffi sleep first. Yeah, man, gi mi a likkle friend. Taste and buy chicken, my boy. Yeah, man, like dat. Taste and buy chicken and share, bro. Di raw chicken dem give people. Why yuh want go, mi done? We have breast and wing up there, we have leg and thigh up there. Teacher, where mi know, bro? Eh? No, no, man, I relax yuhself. Some part there. You know? Yeah, hot and ready. Hot and ready. Yeah, give the chicken, my boy. Mass, alright, man. Mi a go and vlog, man. Mi a forward, man. Mi a come over to yuh. No problem. And yeah, so every night, yeah, Sunday night, Dolly Sunday. Friday to Sunday. Friday to Sunday, right? Yeah, so dem can find yuh. The place to be. So yuh nuh have no Instagram or nothing weh yuh can shout out? Yeah, man, gotcha, man. We do music too inna real life, man. So give us something, no, man. Yeah, ha, ha. Chase my dreams with the memories. Fly the door, get me the keys. Play the keys with the melodies. Now on the grave and cemetery. Yuh know we outside. Alright, dat a code, man. Dat a code. I go and go down. So how long yuh deh yah so now, my father? How much years yuh a jerk dis chicken yah? Oh, how much years? About 15. 15 years? Yeah. And yuh have proof of dat? Yeah, man. So weh yuh pan deh? Show mi yuh pan. Clean pan a. Hold on, see money, man. Yo, see mi, I'm a boss. So how long yuh deh yah so now, my father? How long yuh a jerk dis chicken yah? Years. Years. Can't count. Can't count. And I seh yuh deh every Sunday night? Every Sunday night. And otherwise than dat, weh yuh deh? All bout inna di street. Any big dance dem deh, anywhere party dem deh, we deh all bout. Alright, so mi fi mark yuh face and know seh him a top chef, yuh know. Alright. Alright, so team pon yuh now. Alright, everything look nice, so man, nice and ready, man. Yes, a well seasoned. Well seasoned. Yeah, some fresh thing pon di grill. Fresh thing, same way. I like yuh grill clean and all dat. Dat is it. I love dat. Weh seh, my general? So weh di iron here? Soup dem. Soup, alright. So it's original. Original. So how long yuh a do dis now? Been a while now, man, about 5 years now. Yeah. So what kind of soup yuh have so fi people dem? Kung soup over here, so mi have chicken foot and cow skin over here. Yes, sir. Rich. Hot and ready and rich, man. Yes, man. Up there. Dat is cool. Look see wah a gwaan wid di conch now. So we deh a Dolly Sunday, Club Mecca, right, a marketplace or so. This is the conch soup. Look at that. Gosh, man. Nice. So see him, yeah? It's a soup here. Yuh left and yuh have everybody down di line see him, but boss look like him asleep, so I mek him go and do him thing, yuh know? But respect, yeah, big up yuhself. Every time. Yes. How long yuh seh chicken for Rambo? How long yuh seh chicken for Rambo? Yeah, man, and more, man. One chicken boss. Believe. Believe. Yeah. Believe, man. Every day chicken man a sleep up there so. Yeah, man, him asleep, man. Mi tell dem seh something a bother him, yuh know, 'cause him up there asleep, yuh know. Asleep, man, yuh nuh up. Tell dem seh yuh awake. Alright, and how long yuh a do dis now? About 10 years now. 10 years. So weh yuh pan? This is your pan? Yeah. Yuh want mi see inside? Let mi see inside. See wah a gwaan. Oh gosh, man, your chicken look nice, man. Mi love how yuh clean. Active. Yes, man. Yeah, active. Yuh like yuh know yuh thing, man, 'cause y'all asleep and just mek it do it thing and everybody turn up and a talk and yuh just asleep. And yuh nuh worry bout a thing. Yeah, right, that's all. Everybody a walk and talk and yuh just asleep. Yeah. Yuh know? And yuh know seh it good. Chicken now burn up. Yeah, man, I seh, we seh every night. They are cooking in your sleep. Chicken dem a burn up, yuh know. Yeah, man. Bun up. Yo, big up yuhself, man. Alright. One Jamaica, yuh know, dat mi seh, right deh so. Dat a it. Believe, no, man. Cool, man.